Good morning to all. My name is Rashmi. I am studying UKG in Noble School. My topic name is tables. 2 1 ja 2, 2 2 ja 4, 2 3 ja 6, 2 4 ja 8, 2 5 ja 10, 2 6 ja 12, 2 7 ja 14, 2 8 ja 16, 2 9 ja 18, 2 10 ja 20. 3 1 ja 3, 3 2 ja 6, 3 3 ja 9, 3 4 ja 12, 3 5 ja 15, 3 6 ja 18, 3 7 ja 21, 3 8 ja 24, 3 9 ja 27, 3 10 ja 30. Is a flare cooler. It gives nice smell. Thank you.